parolas Varsovio la naskic urbo de Esperanto. Coran bonvenon, gesignoroi, en nia ciumarda Esperanto elsendo. Barbara Pietrzak, Milada Szwedo, Maciej Jaskot kaj Tomasz Miller salutas vin en la 735 Esperanto programo audiĝanta premiere la 13 de marto 2010. Hodiaŭ en nia programo vi aŭdos komence aktualaĵojn kaj sciencan bultenon. Hodiaŭ ni prezentas la duan parton de la prelego de profesoro Humphrey Tonkin dum la pasintjara esperantologia konferenco Esperanto esploraj prioritatoj. Ĝian unuan parton vi aŭdis en nia elsendo la 2 de marto. Nian elsendon komencas aktualaĵoj. La Varsovia Schopenflughaveno okupis pasintiare la unuan lokon en la Unio laŭ la vidpunkto de pasaĝera kresko en la kategorio de flughavenoj, kiuj entute priservas inter 10 kaj 25 milionoj da pasaĝeroj. Tio rezultas el la raporto de la Internacia Konsilio de Flughavenoj ACOI, reprezentanta pli ol 1950 flughavenojn en 176 landoj. La flughaveno Chopin estis kalkulita al 19 flughavenoj kun la plej granda kreskodinamiko ekde 2012. Inter ili troviĝas tiaj flughavenoj kiel Berlin-Schönefeld, Lisbono, Londono, Stansted, Atenoj kaj la Amsterdama Schiphol. La pasintjara kresko signifas, ke la servojn de la flughaveno Chopin utiligis preskaŭ 3 milionoj da pasaĝeroj pli ol en 2016. La transfera trafiko kreskis je pli ol 34%, kaj tio signifas, ke preskaŭ 4 milionoj da pasaĝeroj utiligas la Varsovian flughavenon kiel transferan. La flughaveno Chopin estas la plej granda en Pollando. Pasintjare ĝiajn servojn utiligis 15,75 milionoj da pasaĝeroj, preskaŭ je 25% pli ol en 2016. Nur en decembro 2017 uzis ĝin 1,12 milionoj da pasaĝeroj. Laŭ profesoro Andrzej Novak el la Jagiellona Universitato en Krakovo, neglektoj en la historia politiko de Pollando radikas ankoraŭ en la komenco de la dekoka jarcento, en la momento kiam ĝi perdis suverenecon. Tiam Rusio kaj Prusio gvidis enorme aktivan historian politikon, kies grava elemento estis kalumniado de Pollando. Pro ilia subaĉetado, francaj, britaj kaj germanaj filozofoj skribis, ke Pollando ne taŭgas por Eŭropo, kaj la estonteco de la lando povos evolui nur sub la regado de kleraj germanoj aŭ rusoj. Sekvis el tio dispartigoj de Pollando, al kio aliĝis Aŭstrio, kaj forigo de Pollando de sur la mapo de Eŭropo daŭris 123 jarojn. Mallonga periodo de suvereneco reakirita en 1910 ne sufficis por forigi la 150-jarajn neglektojn. Dum la postmilita komunista periodo, Pollando ne povis gvidi suverenan politikon. Laŭ profesoro Novak, ankaŭ almenaŭ 20 jaroj de la Tria Respubliko ne estis bone utiligitaj, se temas pri la gvidado de historia politiko. Kiel imitindan modelon por ĝin gvidi, profesoro Andrzej Novak elmontris Germanion kaj Ĉeĥion. Last sabate Deutsche Welle informis, ke en la orientaj federaciaj landoj de Germanio kreskas antisemitismo. Ekspertoj alvokas la germanan registaron pri ĝia kontraŭbatalado. Laŭ la citita de la gazeto direktoro de la fondaĵo de Foco Flick, antisemitismo kreskis en ĉiuj sociaj rondoj. Ĝi kreskas ne nur inter personoj kun ekstremaj opinioj, sed ankaŭ inter personoj kun opinioj moderaj.
Nur en la pasinta jaro la germana polico notis 1453 deliktojn ĉirilatajn, kaj laŭ Tagesspiegel temas pri kvar ĉispecaj ekscesoj tage. Kanceliero Angela Merkel antaŭ nelonge informis, ke neniu juda institucio en Germanio povas ekzisti sen protekto de la polico. Komence de februaro la franca ĉefministro Edouard Philippe deklaris, ke Francio estas endanĝerigita de granda ondo de antisemitismo. Ankaŭ la franca ministro por la internaj aferoj konfirmis, ke en Francio okazas ĉiam pli da atakoj kaj kontraŭjudaj incidentoj. En la lando, en kiu vivas la plej granda juda socio en Eŭropo, ĝiaj institucioj, centroj, lernejoj kaj infanvartejoj estas protektataj de armitaj ĝandarmoj kaj feraj bariloj. Ni daŭrigas la programon de la Pola Retradio en Esperanto. Audis fragmente la canton de Martin kaj la talpoj Nova Sento. Tiun kompaktan diskon eldonis Vinil Cosmo. Kaj nun bonvolu aŭskulti nian sciencan bultenon. Leporo apartenas al la bazaj specioj de etdimensiaj animaloj en Pollando, vivante ĉefe sur la terenoj de agrikultura kultivado, herbejoj, junarbaroj. Bedaŭrinde en la lastaj jardekoj ilia nombro signife malkreskis. Se en 1970 oni taksis ilian populacion je ĉirkaŭ 2,4 milionoj da ekzempleroj, komence de la naŭdekaj jaroj, estis jam je duono malpli. En 2010 la populacio de leporoj malkreskis ĝis ĉirkaŭ 540 ekzempleroj. Inter la kaŭzoj de ĉi tiu aferstato oni mencias plantoprotektajn kemiaĵojn venenajn por la animaloj, kreskon de la nombro de vulpoj, rilate kiujn funkcias protektoprogramo. De kelkaj jaroj apartan programon revenigi leporojn al la naturo realigas la Lublina Vojevodio en la orienta Pollando. En la periodo 2010-2017 preskaŭ 2000 leporoj, aĉetitaj de bredistoj kaj adaptitaj al la vivo libere, revenis al la naturaj vivkondiĉoj. La programon gvidas la loka administracio kun labore kun arbaristoj, ĉasistoj kaj sciencistoj. Leporoj estas aĉetataj de bredistoj aŭtune kaj lokataj sur speciale baritaj surfacoj, kiuj protektas ilin kontraŭ la rabobestoj. Zorgas pri ili forstistoj aŭ ĉasistoj el ĉasistaj rondoj, kaj ilian sanstaton monitoras bestokuracistoj. Leporoj pretaj al memstara vivo printempe estas lasataj libere. Sur la surfacoj ĉirkaŭprenitaj per la programo validas malpermeso ĉasi leporojn, kaj ĉasistoj okupiĝas pri redukto de la rabobestoj. Laŭ la ĉefa statistika oficejo en 2016 en la Lublina Vojevodio
La nombro de leporoi crescis gis pli ol 88,000 exempleroi, kio signifas, ke je ciu 100 hektaroi calculigas prescau 5 bestoi. Tamen, lau specialistoi, porca la populacio povu funccii mem stare, sur tiu areo devus vivi pli ol 12 leporoi. La programo estas daurigata. La san malfavora influo de alkoholajoj je la centra nervosistemo, konsumata i longdaure kaj grandkvante, estas konata kaj rekte proverba. Tamen, malgrandaj kvantoj de alkoholajoj, influante cerbon, mildigas inflamprocezojn kaj favoras forigadon de toksaj substancoj, ankaŭ tiuj, kiuj ligiĝas kun Alzheimer-malsano. Pri tio informis Mike Nedergaard, gvidanta la neuromedicinan fakon ĉe Rochester Universitato. Pli fruaj esploroj jam elmontris, ke alkoholajo malgrandkvante bone efikas je sano, malgrandigante riskon de malsanoj de la korangia sistemo kaj de kelkiuj tumoroj. La esploroj de profesorino Nergard koncernis ĉefe gliajn ĉelojn, kiuj okupiĝas pri la forigado de toksaj substancoj el la cerbo kaj pri la provizado de neŭronoj per nutroelementoj kaj proteinoj. Tiuj esplorrezultoj estis publikigitaj la unuan fojon en 2012. Kiel elmontras nun la sciencistoj el Rochester Universitato, gliaj ĉeloj estas plej aktivaj dum dormo. La fizikaj ekzercoj altigas ilian funkciefikecon. La novaj esploroj estis efektivigitaj ĉe musoj, ĉe kiuj sub la influo de granda kvanto de alkoholo, unu kaj duona gramoj je ĉiu korpokilogramo, estis konstatitaj simptomoj karakterizaj por inflamprocezoj, malaltigo de kognokapablo kaj movkapablo. Musoj modere konsumantaj alkoholon, duona gramo je ĉiu korpokilogramo, havis malpli altajn simptomojn karakterizajn por inflamprocezoj. Ilia sistemo pli efike forigadis toksajn substancojn ol ĉe la musoj en la kontrola grupo netraktitaj per alkoholaĵo. La kogno- kaj movkapabloj estis la samaj. Ĝenerale do, malaltkvanta kaj modera konsumado de alkoholaĵoj malgrandigas la demencoriskon, dum ofta kaj longdaŭra drinkado influas limige la kognokapablojn. Parolas Varsovio, bonvolu aŭskulti, gesinjoroj, la duan parton de la prelego de profesoro Humphrey Tonkin, kiun li prezentis dum la pasintjara esperantologia konferenco pri la temo Esperanto esploraj prioritatoj. Ĝian unuan parton vi aŭdis en nia elsendo en la 2 de marto. Antopres el dudek jaroj pul kaj fetis, esprimante la tiaman vidpunkton de Esperantic Studies Foundation kaj certa grave la nunan, verkis artikolon pri la nocio de interlingvismo. Ili demandis sin kaj la legantojn, ĉu estas dezirinda interlingva mondo. Tio estas mondo en kiu ekzistu ĉio samtempe. Altaj niveloj de lingva diverseco, lingva integriĝo, lingva egaleco kaj lingva efikeco. Esence ili argumentis, ke eblus krei metodojn por superi lingvan diversecon, samtempe konservante tiun diversecon kaj la sentojn de identeco, lokeco kaj kultura aparteco, kiuj akompanas ĝin. Ili menciis tri manierojn superi diferencojn inter lingvoj. Nome, utiligo de monda angla lingvo, la nocio de esperantismo, de lingva perado, traducado kaj simila aferoj, plurlingvismo, kaj teknologismo, en kiu teknologio esence superis la lingvajn barojn. Indas reiri al tiu distimilo kaj fari demandojn pri la nivelo ĝis kiu ili realiĝis kaj la negativaj kaj pozitivaj efikoj kiuj rilatas al tio. La insisto de Poole kaj Fettes, kaj necesas reiri al fundamentoj,
ricevis intertempe considerindan atenton. Mi ne scias ĝis kiu grado tio estas atribuebla al la esperantistoj, verŝajne nur minimume, sed Esperanto-parolantaj fakuloj certe akompanis tiun procedon. Fakte Esperanto fariĝas multe pli laŭ la fluo de nuntempa lingvistika pensado kaj eble ankaŭ socia pensado ol antaŭ mi diru kvardek aŭ kvindek jaroj. Pri tio mi povos longe paroli, sed vi tamen kaptas la esencan punkton tie. La demando pri la rolo de la angla lingvo estas ĉiutage pli urĝa. Ni pritraktis ĝin detale en la litova seminario kiu mi faris en Reykjaviko antaŭ kelkaj jaroj. Signifa helpilo en tia esplorado de la interlingvismo estas la revuo Language Problems and Language Planning, multlingva revuo eldonata de CED, kiu donas specan atenton al Esperanto kaj planlingvoj, sed ankaŭ al tiuj ĉi pli vastaj demandoj. Kaj cetere mi aldonu, ke Lopo ankoraŭ ne ricevas sufiĉan interlingvistikan materialon. Kaj vi, kiuj estas fakuloj pri tiuj aferoj, devus doni al ĝi pli seriozan atenton. Do, reiro al la fundamentoj, demandi entute kial Esperanto estas esenca. Sed kio pri la studado de Esperanto mem? Ĉi tie necesas fari ioman distingon inter amatora kaj profesia laboro. Per amatora mi ne nepre celas malpli profesieca. Ekzistas en miaj rangoj sindediĉaj esperantistoj, kiuj parkeris kaj studis ĉiun elementon, ĉiun nuancon de la Esperanto-lingvo, kaj ne celas rilatigi ĝin kun aliaj pli vastaj aŭ apudaj fenomenoj. Ili ludas nepre utilan rolon, kaj ilia laboro elstaras en la historio de Esperantologio. Tamen, studoj, kiuj povas trovi vojojn al ĉefaj fakaj revuoj kaj altnivelaj eldonejoj, estas malpli multaj. Parte oni devas labori por superi antaŭjuĝojn pri Esperanto, sed tiuj antaŭjuĝoj draste falis ĉar la pasintaj 30 jaroj, parte pro tio, ke la aliro al lingvoj ŝanĝiĝis ĉe specialistoj pri lingvistiko kaj socilingvistiko. Do estas grave, ke ni frontu tion. La iama faka aliro al lingvoj estis esence pere de normaj lingvoj, altprestiĝaj denaskaj lingvoj. Lingva sociologio aŭ socilingvistiko havas historion de iom pli ol 30 jaroj, ĝi estas bazita ne sur teoriaj supozoj pri normaj lingvoj, sed sur lingva konduto, lingva behavioro, se volas. En tiu kunteksto, Esperanto ja estas nur lingvo inter aliaj lingvoj, aŭ lingvaĵo inter aliaj lingvaĵoj, kaj en tiu senco ĝi estas studebla egale kiel ĉiuj aliaj lingvoj, kaj ankaŭ foje ricevas atenton de neesperantistaj lingvistoj tute serioza. Gravegas, ke niaj instancoj, sed SOFO, la Interlingvistika Katedro en la Universitato de Amsterdamo, la Interlingvistikaj studoj en Poznan, la unuopaj universitatanoj, kiuj fakte okupiĝas pri aspektoj de Esperanto, la landaj interlingvistikaj instancoj, vekiĝu al tiu realo kaj konvinku fakulojn ekesplori. Kaj mi povas doni amason da ekzemploj de tio. Kaj kio aplikiĝas al universitato, aplikiĝas ankaŭ al bibliotekoj. Same necesas utiligi la ĉiam multiĝantajn retajn rimedojn por esplori Esperanton. Ekzemple la korpuson, kiun prizorgas SOFO, tekstaro de Esperanto, projekto de Bertino Denegre, kaj tio plu. Kaj ankaŭ necesas disvastigi informojn pri faritaj kaj farataj studoj. La bibliografio de MOOA estas unu fonto de tiaj informoj, sed kaj SOFO daŭrigas la laboron de Detlef Blanke per redaktado kaj aperigo de retaj informiloj. La informilo por interlingvistoj, ekzemple, aŭ IPI, kiel mi nomas ĝin, de kiu Detlef redaktis entute 99 numeroj, kaj la centa estas indekso de la aliaj. Sed nun SOFO transprenis redaktadon de IPI tiel ke ĝi daŭros. Mi ankaŭ komencos eldoni IFI, kiu estas Information for Interlinguists.
do en la angla lingvo kun esence sama aŭ simila teksto. Tio kion Zamenhof kredis en la jaro 87 kaj tio kio praktikiĝas en la jaro ankaŭ 2017 ne estas samaj. Unuavice la lingvo mem ŝanĝiĝis. Mankas bonaj lingvaj kaj stilistikaj studoj pri tiuj ŝanĝoj en praktiko. Ili malmultas por la skriba lingvo kaj mankas por la parola. Kompreni ilin pli bone estus kontribuo al nia Esperanto-kulturo, sed eĉ pli granda kontribuo al la diakronaj lingvistoj, kiuj studas la evoluon de lingvoj. Kion ni povas lerni pri la evoluo de lingvoj kaj pri lingvoŝanĝiĝo per studado de la evoluo de Esperanto, kaj kiel ligi la du? Temas ne nur pri skriba lingvo, sed pli, se temas pri la parola lingvo. Interesa rilata studo estis tiu de Kimura Goro, japana sociolingvisto, kiu komparis la movadojn por la revivigo kaj evoluo de lingvoj de malplimultoj, ĉefe la konvala kaj la sorba, kun la evoluo de la Esperanto-movado, ĝiaj internaj specifecoj kaj ĝiaj klopodoj elkonstrui la lingvon. Oni ne sufiĉe rekonas la ekziston de tiu studo, kaj necesas, ke estu pli da studoj de tiu formo. Per studo de Esperanto kiel tuto, oni povas lerni pri la leĝoj de lingvoŝanĝiĝo ĝenerale. Kaj kio pri la ŝanĝiĝantaj vidpunktoj pri Esperanto kaj pri la mondo ĝenerale inter esperantistoj? Denove, ankaŭ tie, studo de ŝanĝiĝantaj vidpunktoj pri Esperanto tra la jaroj. Kaj interne de la movado kaj ekstere estas forte bezonataj kaj laŭ mia scio esence mankas. Kaj se temas pri la samtempa dimensio kontraste kun la tempa dimensio. Studi la evoluon de ideoj pri Esperanto inter la esperantistoj estas aparte malfacile, kiam detala dateno mankas. Kelkaj pioniraj soci-sciencistoj faris demografiajn kaj opiniajn studojn, kaj en la nuna kongreso almenaŭ unu studento okupiĝas pri tiuj demandoj. Fakte, kiel mi argumentis aliloke, eĉ se mi studas la Esperanto-movadon, mi emas ne studi la Esperanto-komunumon, do la kolektivon de uzantoj de Esperanto. En la nuna epoko de sociaj medioj, la konsisto de tiu kolektivo estas en stato rapide ŝanĝiĝanta. Sed eble pli atingebla per retaj rimedoj. Kaj la uzantoj de Esperanto multiĝas, kvante, sed ne nepre kvalite, pro novaj lernrimedoj, kiel ekzemple Lernu kaj Duolingo. Afero kiu trafas min estas fakte du oponaj tendencoj. Unue, per sociaj medioj, amaso da homoj povas pasa publike uzi sian Esperanton, kiu estas ofte ege manka. Tiel ke difini bonajn modelojn de Esperanto estas malfacile. Aliflanke, la homoj per tute minimuma lingvoscio sukcesas komprenigi sin. Do, kio estas la signifo de ĉio ĉi? Lingve kaj ankaŭ movade. Same nestudataj kaj gravaj elementoj de miskompreno estas la metalingvaj aspektoj de Esperanto. Pragmatiko kaj konversacia stilo, conversatia distanso, gestoi, retoricae formoi. Se homoi cune venas alla tuta mondo cae ecusas comune conatan internazian plan lingvon, kiel ili negozu sian homain interrilatoin je micro nivelo? Kion ni sias entute pri tiu procedo de lingva negozado, ciai successoi cae non successoi? Vi audis, gesignoroi, la duan parton de la prelego de profesoro Humphrey Tonkin dum la pasintiara esperantologia conferenzo pri la temo Esperanto esplorei prioritatoi. Proximigas alla fino nia laŭvica Esperanto-elsendo el Varsovio.
Atendante viajn komentojn kaj opiniojn, program proponojn kaj sugestojn, ni jam adiaŭas.